مجلس ملی فرانسه. کنفرانس چشمانداز ایران در سال 2019 با حضور رئیس جمهور برگزیده مقاومت. همبستگی منتخبان مردم فرانسه و شخصیت‌های سیاسی با مقاومت و قیام مردم ایران و محکومیت سرکوب، نقض حقوق بشر، تروریسم و جنگ افروزی‌های منطقه‌ای رژیم آخوندی. تهران تظاهرات بازنشستگان در مقابل مجلس ارتجاع در اعتراض به وخامت وضعیت معیشتی و سرکوب و غارتگری حکومت آخوندی. معلم زندانی آزاد باید گردد. معلم زندانی آزاد باید گردد. کارگر زندانی آزاد باید گردد. کارگر زندانی آزاد باید گردد. ظلم و ستم کافیه، سفره ما خالیه. ظلم و ستم کافیه، سفره ما خالیه. قیمت دلار روز یکشنبه از مرز 14,000 تومان گذشت. جهش 2500 تومانی قیمت دلار ظرف یک هفته به رغم اقدامات سرکوبگرانه رژیم برای مهار بحران ارزی. اظهارات سرکرده نیروی انتظامی رژیم در تهران درباره دستگیری فروشندگان ارز، پلم کردن صرافی‌ها و جمع آوری بازار فروشندگان ارز در سبز میدان و فردوسی و سایر نقاط شهر. جان بولتون مشاور امنیت ملی رئیس جمهور آمریکا: استقبال از پیش شرط گروه ویژه اقدام مالی در رابطه با رژیم آخوندی. بحران نظام آخوندی بر سر ضرب‌العجل 4 ماهه FATF و شروط گروه ویژه اقدام مالی. خبرگزاری سپاه پاسداران: FATF فشار را بر ما افزایش داده است تا نظام هرچه سریعتر تصویب 2 لایحه الحاق نظام به کنوانسیون‌های پالرمو و مقابله با تأمین مالی تروریسم را انجام دهد. درباندگی جواد ظریف و هشدار وی به باند غالب: تا حالا میگفتند اتفاقی نمیافتد، حالا دارند شرایط را میبینند، اما بدانند تصمیماتشان چه آثاری دارد. 2 سالی که ما با FATF توافق کرده بودیم تمام شده است. لقبی حسینی عضو کمیسیون امنیت مجلس رژیم: تعلیق یا عدم تعلیق ایران از لیست سیاه FATF برای غربی‌ها هیچ تفاوتی ندارد، چون تحریم‌های ثانویه آمریکا فراتر از CFD و FATF است. باند روحانی: چرا پذیرش FATF در دقیقه 90 صورت می‌گیرد؟ باید از تجربه قطعنامه 598 درس بگیریم. آن زمان می توانستیم قطعنامه را 1.5 سال زودتر بپذیریم. اکنون نیز شرایط چندان نرمال نیست. اظهارات دادستان حکومت آخوندی در وحشت از فضای مجازی و تاکید بر سانسور و فیلترینگ اینترنتی. آخوند جعفر منتظری: مسئولین باید دستورات سریع و مؤکد خامنه‌ای را در این رابطه اجرا کنند. امام جمعه خامنه‌ای در اهواز: فضای مجازی همچون بمب از نظام تلفات می‌گیرد. امروز عصر ارتباطات دیگه یک طرفه نیست، 2 طرفه است. فضای مجازی، شخص در این فضای مجازی کانال‌های مختلف، ایجاد کانال به راحتی هم میگیرد و هم میتواند منتقل بکند. امروز بمبه، یک بمب میندازن چند هزار نفر یک جا کشته بشن.
امروز هم فضای مجازی این چنین. مجلس ملی فرانسه، کنفرانس چشمانداز ایران در سال 2019 با حضور رئیس جمهور برگزیده مقاومت. Madame la Présidente élue du Conseil national de la résistance iranienne, chers collègues parlementaires, en particulier les collègues du comité parlementaire pour un Iran démocratique, que je salue aussi parmi les présents. Et je peux dire que pour nous, c'est un honneur, c'est une forme de fierté d'accompagner le peuple. Je dis bien le peuple iranien dans ses combats et accompagner le Conseil national de la résistance iranienne avec sa présidente dans vos combats. Nous le faisons avec détermination, nous le faisons avec un sens de l'éthique, des valeurs, parce que nous savons les valeurs, Madame la Présidente, que vous portez avec votre mouvement, et nous y sommes très sensibles. Nous le faisons quelle que soit notre sensibilité politique. Notre comité regroupe des représentants de tous les groupes parlementaires. Nous pouvons nous affronter sur des questions, mais nous convergeons sur la question de l'Iran et du devenir d'Iran et du peuple iranien. C'est les propos que je voulais dire dans une première introduction. Je voulais aussi saluer des personnes qui sont présentes ici, des personnalités qui nous font l'honneur, qui vous font l'honneur, Madame la Présidente, d'être présents. Madame la Présidente, chers collègues, Mesdames, Messieurs, l'Iran, malgré sa culture d'une extrême richesse, l'Iran, malgré sa culture ouverte sur le monde, est aujourd'hui très largement rejeté internationalement. On le doit, vous le devez malheureusement, à son régime totalitaire, condamné pour de multiples violations des droits humains et pour l'exportation du terrorisme. Ma première pensée va au peuple iranien, 80 millions de citoyens assiégés, dont plus de la moitié en moins de 30 ans. Un peuple qui lutte pour nourrir ses familles dans un contexte terrible de panne d'électricité, de pénurie d'eau, d'hausse des prix alimentaires, une hausse des prix qui a dépassé 50%. La situation est gravissime au niveau social, mais elle est aussi, et c'était le point central de mon intervention, sur la question des droits de l'homme. Téhéran continue de détenir le triste record mondial d'exécution par nombre d'habitants. L'accession à la présidence de M. Rouhani, réélu en 2017, n'a malheureusement rien changé à la donne.
nous pouvons même dire que la situation s'est même aggravée. Les chiffres que je donne, la plupart d'entre vous, vous les connaissez, sont des chiffres qui font froid dans le dos. Entre 2013 et 2019, plus de 3600 personnes ont été exécutées, soit plus d'une exécution par jour en moyenne, exécution le plus souvent par pendaison. Et je pense qu'on peut avoir une pensée pour toutes ces victimes de ce pouvoir. Parmi les suppliciés, on compte un nombre d'intellectuels, un nombre important d'intellectuels, d'opposants, de féministes, de défenseurs des droits de l'homme. Ces condamnations à mort sont prononcées lors de procès inéquitables et en dehors de toute procédure régulière. La nouvelle résolution de l'ONU est venue une fois de plus confirmer l'ampleur avec laquelle le régime bafoue les droits fondamentaux du peuple iranien dans les domaines politiques, sociaux et économiques. La résolution de l'ONU souligne la fréquence alarmante du recours à la peine de mort, notamment contre les mineurs, le recours généralisé et systématique à la détention arbitraire, les mauvaises conditions carcérales, notamment le refus délibéré d'accès des détenus à des traitements médicaux adéquats et les cas de décès suspects de détenus sous la torture. Le 24 janvier 2019, Amnesty International a révélé de nouveaux chiffres stupéfiants qui montrent l'ampleur de la répression orchestrée par les autorités iraniennes en 2018. Au cours de l'année 2018, plus de 7000 manifestants, étudiants, journalistes, militants, militantes, écologistes, travailleurs, travailleuses, défenseurs, défenseuses des droits humains, y compris des avocats, des avocates, des défenseurs des droits des femmes, des défenseurs et défenseurs des droits des minorités, des syndicalistes ont été arrêtés, souvent arbitrairement. Des centaines ont été condamnés à des peines d'emprisonnement ou de flagellation et au moins 26 manifestants ont été tués. 9 personnes arrêtées dans le contexte des manifestations sont mortes en détention dans des conditions suspectes. En Iran, 2018 restera dans les mémoires comme l'année de la honte. Tout au long de l'année, les autorités ont tenté d'étouffer tout signe de dissidence en intensifiant la répression des droits aux libertés d'expression, d'association et de réunions pacifiques et en arrêtant de nombreux manifestants. Au cours de l'année, au moins 278 routiers ont été arrêtés et certains ont été menacés de la peine de mort après avoir participé à des grèves nationales en faveur de meilleures conditions de travail et d'une hausse de salaire. J'ai d'ailleurs un document, excusez-moi, que je n'ai pas pris. Je voulais quand même vous en dire 2 mots. J'ai resté sur le bureau. Document que j'ai trouvé très révélateur, peut-être un peu rare d'ailleurs. Il est daté du 31 janvier 2019. C'est un communiqué de presse commun de grands syndicats français, la CFDT, la CGT, FSU, Solidaire, UNSA, qui citent, je ne veux pas vous en donner lecture complètement, mais qui cite des cas concrets, qui évoquent les mobilisations et l'immense répression contre le mouvement syndical iranien, et qui se termine avec cet appel. Nous, syndicats français, condamnons avec force ces actes insupportables et appelons le régime iranien à respecter les conventions internationales ratifiées par son gouvernement. Autrement, nous interviendrons aux côtés des organisations internationales dont nous sommes membres auprès de l'Organisation internationale du travail. Nous exigeons, écrivent ces syndicats, la libération sans condition et sans délai de tous les syndicalistes, enseignants et activistes arrêtés. Début 2018, l'Iran a été balayé par des manifestations contre la dictature à l'échelle nationale et le monde entier l'observait. Ces manifestations se sont poursuivies tout au long de l'année jusqu'en 2019,
certes avec moins de couverture médiatique. Cela a montré que le régime iranien est très vulnérable à l'intérieur et que tout peut changer rapidement. Les échecs du régime sur tous les fronts, notamment et le soutien coûteux aux interventions militaires étrangères et aux groupes terroristes, ont fait que plus de 80% des Iraniens vivent sous le seuil de pauvreté. Ce qui a provoqué ces manifestations de masse, c'est le régime qui est responsable de la crise qui frappe aujourd'hui l'Iran. Face à la répression systématique et implacable de la République islamique, la France, patrie des droits de l'homme, ne peut rester silencieuse. Notre pays doit se tenir aux côtés du peuple iranien et soutenir ses aspirations à la liberté et la démocratie. C'est la raison pour laquelle nous exhortons, quelles que soient nos sensibilités politiques, soyons dans la majorité, dans l'opposition, nous exhortons le président français à condamner fermement et sans réserve le durcissement du régime des mollahs qui se rend coupable quotidiennement de violations graves et massives des droits de l'homme. En conséquence, la communauté internationale doit renvoyer le dossier des crimes du régime islamiste au Conseil de sécurité de l'ONU et reconnaître le droit du peuple iranien de résister à l'oppression. Et je terminerai en vous disant que vous pouvez compter sur nous, les députés et sénateurs du Parlement français, quelle que soit notre sensibilité politique, nous resterons à vos côtés, nous resterons mobilisés. Et ce que l'on espère, c'est que très rapidement, on aura l'occasion de se rendre en Iran. Et là, ce sera le bonheur. Je donne donc la parole à Madame la Présidente Radjevi. Madame la Présidente, Mesdames et Messieurs les députés, Mesdames et Messieurs, chers amis, je remercie le Comité parlementaire pour un Iran démocratique d'avoir organisé cette conférence et cette réunion. Je remercie aussi le Comité pour ses positions éclairées sur les problèmes de l'Iran. En février, le régime a célébré ses 40 ans. Mais la théocratie n'a jamais été aussi instable. Le renversement du régime par le peuple iranien n'a jamais été aussi à portée de la main. Quand Rouhani est devenu président des mollahs, beaucoup de gouvernements occidentaux ont dit qu'il était modéré. Et avec ce prétexte, ils ont fait des concessions important aux mollahs. Avec ces avantages, les mollahs ont réprimé la population en Iran et développé la guerre et le terrorisme dans la région. Chers amis, regardons le bilan de Rouhani. 3600 exécutions, plusieurs massacres à Ashraf et Liberty, les richesses de l'Iran dévorées par les guerres au Moyen-Orient, des opérations terroristes même en Europe et le programme de missiles balistiques. C'est pourquoi la majorité du peuple iranien vit dans la misère. Pendant longtemps, les défenseurs de la politique de complaisance ont essayé de séparer le bilan de Rouhani de celui du guide suprême. Mais le 30 juin 2018, Rouhani a mis fin à toutes les illusions. Son ministère s'est diplomate de mener une grande opération terroriste contre le rassemblement du Conseil national de la résistance iranienne à Villepinte. Heureusement, cette opération a été neutralisée. Mais le régime a lancé d'autres complots comme une tentative d'attentat terroriste au Danemark, un projet d'espionnage et d'attentat terroriste contre les membres de la résistance aux États-Unis. En mars 2018,
le régime a aussi fait une tentative d'attentat en Albanie contre un autre rassemblement de l'OMPI pour le Nouvel An iranien. Les mollahs ont besoin de relations politiques et économiques avec l'Europe, mais ils ne veulent pas renoncer au terrorisme en Europe. La France et l'Union européenne demandent l'arrêt du programme de missiles balistiques des mollahs. Mais le 11 février, Rouhani a dit « On ne demande à personne la permission de produire des missiles. » Les mollahs sont plus faibles que jamais. C'est pourquoi ils continuent la politique de la répression et provoquent des crises dans la région. Mesdames et messieurs, depuis décembre 2017, les révoltes et les manifestations du peuple iranien déstabilisent le régime. La situation économique de l'Iran est catastrophique à cause de la chute des exportations de pétrole, la fuite capitaux à l'étranger, la chute de la monnaie, une inflation à 40%, une récession économique à 4% et le taux de chômage à 40%. En revanche, les mollahs ont augmenté le budget militaire et de la sécurité. Je voudrais ici noter l'arrivée d'un développement majeur en Iran, c'est-à-dire les foyers de révolte qui sont des unités de résistance déterminées à renverser la dictature. L'an dernier, ces unités de résistance ont développé leurs activités dans des dizaines de villes. Elles sont l'espoir du peuple iranien. Face à ce danger, les mollahs utilisent le terrorisme et une campagne de diabolisation contre la résistance iranienne. Par exemple, le 9 décembre 2018, les mollahs ont écrit dans leurs journaux que le président Macron avait chargé l'OMPI de réprimer les gilets jaunes en France. Aussi, il disait que l'OMPI réprimait les chiites et les Kurdes en Irak à la demande du gouvernement de l'époque. En 2018, les mollahs ont diffusé 126 films contre l'OMPI en Iran car ils ont peur de son rôle dans le soulèvement. Avec une énorme dépense financière et par un réseau de journalistes proches du ministère des renseignements iranien, le fascisme religieux au pouvoir en Iran essaye d'utiliser certains médias étrangers contre la résistance iranienne afin de montrer que ce régime n'a pas d'alternative et qu'il vaut mieux trouver un accord avec ce régime. Aujourd'hui, les lobbies de régime cherchent de nouvelles justifications pour maintenir la dictature religieuse. Ils disent que l'isolement du régime va renforcer son système de sécurité et après son renversement, le scénario syrien va se répéter en Iran. C'est pourquoi il faut négocier avec les mollahs. Il ne faut pas oublier que les mollahs ont profité de l'accord nucléaire de 2015 pour développer la guerre en Syrie et au Yémen et pour intensifier la répression en Iran. Chers amis, je voudrais souligner la position de la résistance iranienne par ses conclusions. La politique de complaisance fait partie du passé.
Ignorer la résistance iranienne n'est pas seulement contre les intérêts du peuple iranien, mais prive aussi la région et le monde de la solution au problème de l'Iran. Les investissements et le commerce sont un mirage car le régime est très instable. Avec la chute des mollahs, l'Iran ne va pas tomber dans le chaos. Au contraire, cela va supprimer l'obstacle principal au progrès en Iran et le principal facteur de guerre et de crise dans la région. C'est pourquoi, devant vous, je demande au gouvernement français de prendre l'initiative d'une politique courageuse dans l'Union européenne. L'initiative de se placer aux côtés du peuple iranien et de respecter sa lutte pour la liberté et la démocratie en Iran. Oui, il faut reconnaître le droit à la résistance des Iraniens pour le renversement de la dictature religieuse. Mesdames et messieurs, pour finir, je dois souligner que notre résistance a présenté un programme pour l'Iran de demain. Avec le soutien de notre peuple, nous voulons instaurer une république fondée sur la séparation de la religion et de l'État. C'est nécessaire, et spécialement au contraire, une dictature religieuse. L'égalité des femmes et des hommes, l'abolition de la peine de mort, l'indépendance de la justice, l'autonomie des minorités ethniques, une politique étrangère fondée sur la coexistence pacifique et un Iran non nucléaire. Je vous remercie. با عرض سلام، اخبار این ساعت رو با گزارشی از تجمع بازنشستگان در مقابل مجلس ارتجاع ادامه می‌دهیم. اسفند 97 گزارشگر سیمای آزادی تجمع بازنشستگان جلوی شمار زیادی از بازنشستگان که از شهرهای مختلف به تهران رفته بودند، روز یکشنبه 5 اسفند در مقابل مجلس ارتجاع تجمع اعتراضی برگزار کردند و ضمن سر دادن شعار علیه ارگانهای سرکوب و غارت رژیم، خواستار آزادی معلمان و کارگران زندانی شدند. ماموران سرکوبگر انتظامی رژیم به تجمع بازنشستگان حمله کرده و آنها را مورد ضرب و شتم قرار دادند. اما تجمع کنندگان در مقابل یورش وحشیانه مزدوران رژیم مقاومت کردند. بازنشستگان سپس به سمت ساختمان برنامه و بودجه رژیم راهپیمایی کردند.
کردند. مجلس به این بی‌غیرتی هرگز ندید ملت. جمعی از کارگران در اعتراض به تعطیلی کارخانه‌ها در اثر سیاست‌های ضد مردمی رژیم آخوندی در مقابل ساختمان وزارت صنعت رژیم در تهران تجمع کردند. تجمع قانع شدگان جلوی وزارت صنعت و معدن 5 اسفند 97 و حضور نیروهای امنیتی. پلاکارد دستشونه. تهران جلوی وزارت صنعت و معدن و تجارت تجمع غارت شدگان معترض به تعطیلی کارخانه ها و تمامی مشکلاتی که واسه کارگران پیش میاد. بهداد خبرنگار سیمای آزادی. قیمت دلار روز یکشنبه از مرز 14,000 تومان عبور کرد و قیمت هر سکه طلا نیز به مرز 5 میلیون تومان نزدیک شد. دلار عصر چهارشنبه به قیمت 14,000 تومان و یورو به قیمت 15,880 تومان خرید و فروش شد. جهش قیمت دلار که طی یک هفته بیش از 2,500 تومان افزایش یافته است، در حالی است که به بالاترین حد خود در 3 ماه اخیر رسیده و این علیرغم اقدامات سرکوبگرانه حکومت آخوندی برای مهار بحران ارزی است. سرکرده نیروی انتظامی رژیم در تهران روز سه‌شنبه هفته گذشته از دستگیری 20 تن از فروشندگان ارز خبر داد و افزود همکنون 190 تن از فروشندگان ارز در زندان به سر میبرند و تقریباً تمامی صرافی‌های غیر مجاز نیز پلم شدند و بازار فروشندگان ارز در سبز میدان، فردوسی و سایر نقاط تهران جمع آوری شده است. رسانه‌های حکومتی علت این افزایش ناگهانی را تأخیر در تصویب لوایح مربوط به FATF در مجمع تشخیص مصلحت نظام دانستند. جان بولتون مشاور امنیت ملی آمریکا طی پیامی از تعیین ضرب‌الاجل توسط FATF برای رژیم آخوندی استقبال کرد و نوشت زمان تقریباً رو به پایان است. بعد از 2 سال بدون پیشرفت، گروه ویژه اقدام مالی FATF موافقت کرده که اگر رژیم ایران تا ماه ژوئن خرداد پیش‌شرط‌های لازم برای مقابله با تأمین مالی تروریسم و پولشویی را اجرا نکند، اولین اقدام مقابله‌ای مهم را علیه این رژیم دوباره اعمال کند. تبریک به خاطر این گام به جلو. در ادامه اخبار گزارشی داریم از بحران حکومت آخوندی پس از اعلام آخرین مهلت 4 ماهه FATF برای رژیم آخوندی که توجه شما را به آن جلب می‌کنیم. ضرب‌الاجل 4 ماهه و شروط تعیین شده از سوی FATF حکومت آخوندها را با بحران حادی بر سر تن دادن به کنوانسیون‌های مربوط به این نهاد بین‌المللی مواجه کرده است. این در حالی است که آخوند روحانی بار دیگر به تنگنای بحران مالی و پولی حکومت آخوندی پرداخته و نیاز مبرم رژیم به تن دادن به FATF را گوشزد می‌کند. الان تحریم بخش بزرگ این تحریم در ارتباطات پولی و مالی ما هست که ما می‌خوایم با دنیا ارتباط بانکی داشته باشیم، ارتباط مالی داشته باشیم، مشکل داریم. اما خبرگزاری سپاه پاسداران با برشمردن شروط بیانیه FATF می‌نویسد در واقع FATF فشار را بر ما افزایش داده است تا نظام هرچه سریعتر درخواست‌های این نهاد بین‌الدولی و به طور ویژه تصویب 2 لایحه الحاق نظام به کنوانسیون‌های پالرمو و مقابله با تأمین مالی تروریسم مطابق با استانداردهای FATF را انجام دهد. خبرگزاری سپاه پاسداران با یادآوری اینکه هرچند که وضعیت اقدام متقابل علیه نظام تا نشست بعدی FATF در ژوئن سال 2019 یعنی تیر ماه سال آینده مجدداً به حالت تعلیق درآمده است، اما FATF همچنان پیرامون نظام اظهار نگرانی می‌کند و از کشورها می‌خواهد که همچنان با نظام مطابق با توصیه شماره 19 اولین و مهمترین بخش اقدام متقابل یعنی شناخت مشتری به صورت تقویت شده EDD را اعمال کنند. با این اوصاف به نظر می‌رسد ادعای تعلیق اقدامات مقابله FATF علیه نظام واقعیت ندارد.
و ادعای برخی مسئولین دولتی و نمایندگان مجلس مبنی بر اینکه اجرای توصیه‌های FATF می‌تواند مطابق با اقتضاعات داخلی باشد، از اساس نادرست است. خبرگزاری فارس، 5 اسفند. از سوی دیگر جواد ظریف وزیر خارجه حکومت آخوندی با اذعان به بحران‌های گریبانگیر نظام و لاعلاج نظام میگوید دوستان نگاه کنند و بر اساس واقعیات تصمیم بگیرند. تا حالا میگفتند اتفاقی نمیافتد، حالا دارند شرایط را میبینند. در این حال هر تصمیمی هم بگیرند ما تبعیت میکنیم، اما بدانند تصمیماتشان چه آثاری دارد. ظریف در پاسخ به اینکه به نظر FATF تهدید کرده مهلت آخر است که به نظام داده شده، گفت تهدید یا هر چی 2 سالی که ما توافق کرده بودیم تمام شده است. در همین روز 5 اسفند لاهوتی عضو مجلس ارتجاع خبر داد در ادامه جلسه درباره فرصت 4 ماهه FATF به رژیم مباحثی مطرح شد و تأکید عراقچی این بود که با توجه به فشارهای سختی که آمریکایی‌ها برای افزایش تحریم‌ها به نظام به شرکت‌های اقتصادی می‌آورند، برای عبور از این تحریم‌ها و فشارهای موجود FATF تصویب شود. نقوی حسینی عضو کمیسیون امنیت مجلس ارتجاع گفت تعلیق یا عدم تعلیق ایران از لیست سیاه FATF برای غربی‌ها هیچ تفاوتی ندارد، چون تحریم‌های ثانویه آمریکا فراتر از CFT و FATF است. اینکه اروپایی‌ها با نظام همکاری ندارند به دلیل عدم تصویب لوایح نیست، بلکه عدم همکاری آنها به این خاطر است که در صورت برقراری روابط اقتصادی با ما، آمریکا تحریم‌های ثانویه را علیه این کشورها اعمال می‌کند. در مقابل مهدی پازوکی از باند روحانی با بیان اینکه شکی نیست که جمهوری اسلامی FATF را خواهد پذیرفت، تجربه زهر آتش‌بس در جنگ ضد میهنی را به رخ باند رقیب کشید و با اشاره به فضای انفجاری جامعه افزود: پرسش اینجاست که چرا این پذیرش در دقیقه 90 صورت می‌گیرد؟ باید از تجربه قطعنامه 598 درس بگیریم، چرا که آن زمان نیز می توانستیم این قطعنامه را 1.5 سال زودتر بپذیریم تا جامعه متحمل خسارت کمتری شود. اکنون نیز به نظر می رسد شرایط چندان نرمال نیست، چرا که دشمن در حال فشار آوردن است. ادامه خبرها از سیمای آزادی، تلویزیون ملی ایران. روز یکشنبه دادستان کل رژیم در یک مصاحبه مطبوعاتی طی اظهارات وحشت‌آلودی درباره فضای مجازی بر لزوم سانسور و فیلترینگ اینترنتی تاکید کرد. آخوند جعفر منتظری خطاب به کارگزاران حکومتی گفت مسئولین باید دستورات صریح و مؤکد خامنه‌ای را در این رابطه اجرا کنند. به خطاب به وزیر ارتباطات دولت آخوند روحانی نیز گفت او باید جوابگو باشد که برای پاکسازی فضای مجازی همکاری نکرده و مصوبات را اجرا نمی کند. به گفت جرائم فضای مجازی از سال گذشته 140% و کلاهبرداری رایانه‌ای 300% افزایش پیدا کرده است. همزمان با اظهارات وحشت‌آلود دادستان کل رژیم درباره فضای مجازی، دستگاه قضایی رژیم از جهرمی وزیر ارتباطات دولت آخوند روحانی شکایت کرد. جاوید نیا معاون دادستان کل رژیم اعلام کرد جهرمی دستورات قضایی و مصوبات شورای عالی فضای مجازی را به اجرا نگذاشته و به همین خاطر از او به عنوان مدعی العموم دستگاه شکایت کرده است. وی همچنین گفت 2000 تن از او شکایت کردند. آخوند حسنزاده امام جمعه خامنه‌ای در اهواز فضای مجازی را همانند بمبی توصیف کرد که از حکومت آخوندی تلفات می‌گیرد. امروز عصر ارتباطات دیگه یک طرفه نیست، 2 طرفه است. فضای مجازی، شخص در این فضای مجازی کانال‌های مختلف، ایجاد کانال به راحتی هم میگیرد و هم میتواند منتقل بکند. امروز یک بمب میندازند چند هزار نفر یک جا کشته بشن. امروز هم فضای مجازی این چنین، یک مطلب نه در یک شهر، نه در یک استان، نه در یک کشور، در بسیاری از کشورهای دنیا منتشر می شود.
احمد ابوالقید دبیر کل اتحادیه عرب بر لزوم مقابله با دخالت‌های رژیم آخوندی در کشورهای منطقه تاکید کرد. وی گفت رژیم ایران مدعی است 4 پایتخت از کشورهای عربی را تحت کنترل خود دارد و تلاش می‌کند هژمونی و دخالت خود را از طریق عراق، سوریه و لبنان به دریای مدیترانه برساند. رژیم ایران طرح و برنامه خود را دارد که باید با آن مقابله کرد. آخرین خبر این ساعت. به دنبال بحرانی شدن اوضاع در ونزوئلا، خوان گوایدو رهبر اپوزیسیون از جامعه جهانی خواست تا برای برکناری مادورو تمام گزینه‌ها را مد نظر داشته باشند. این در حالی است که تظاهرات مخالفان و ممانعت نیروهای نظامی مادورو از ورود کمک‌های انسانی به درگیری منجر شده است. نیروهای ضد شورش دولت مادورو با خودروهای زرهی و گاز اشک‌آور به هزاران تن که با لباسهای سفید برای دریافت کمک‌های انسانی به سوی نقاط مرزی روانه شدند، هجوم بردند. در جریان درگیری‌ها 2 کامیون نیز با آتش کشیده شد. درگیری‌ها در مرز ونزوئلا و کلمبیا شنبه شب دست کم 2 کشته و بیش از 300 مجروح بر جای گذاشت. به دنبال این درگیری‌ها مایک پومپئو وزیر خارجه آمریکا تیراندازی به سوی مردم ونزوئلا را محکوم کرد. از سوی دیگر مادورو روابط دولتش را با دولت کلمبیا قطع کرد. تاکنون بیش از 50 کشور جهان با حمایت از خوان گوایدو به عنوان رئیس جمهور موقت ونزوئلا خواستار کنارگیری مادورو شدند. بینندگان عزیز سیمای آزادی، تلویزیون ملی ایران، اخبار این ساعت پس از پخش مجدد عناوین خبرها به پایان میرسد. ضمن خداحافظی یادآوری می‌کنیم که ساعت 22:30 به وقت ایران، ساعت 20 به وقت اروپا، گزارش مشروع اجلاس میان دوره‌ای شورای ملی مقاومت پخش خواهد شد. خدا نگهدار همگی شما.